Bhotani mzi wasekhaya, mzi ontsundu, ndiyabhotisa kumzi wonke omnyama, umzi ontsundu. Ndibhotisa kumandungwane akuthi, ndikwabhotisa kumzi wonke waseBholothwa. Lapho ke ndiza kakhulu kuwo ndizokuthi undungwane waseBholothwa uyabulela ziinkosi. Uthi enkosi kuni kuzizo zonke ebeziye zakhona zayosixhasa phaya kulaa ndibano ibikhona ngomhla wesi-4 eLady Free kule siyimiyo inyanga kaAugust, kwindibano kaMama uNokuzola Mndende, indibano yombango wobukhosi nemihlaba. UNdarhala ke okanye undungwane ubanga lo mhlaba owaye wathathwa ngungekuhle kabuhlungu ngolunya, uthathwa yindlu kaMfanta uDlomo. Sibulela ke kumaxhego ebephaya ecacisa ngokuyazi kwawo le ndlu, ezi zindlu xa zizombini. Azicacisile ke ukufika kwazo nokuhlala kwazo uba zifike njani na, zifika nini na. Azicacisile ke amaxhego kangangoko ngokokwazi kwawo nangayo ke imbali ezikhoyo. Besinawo ke amaxhego phaya afana noba uMzondi. Ngamaxhego ke yinkonde leyo yaphaya eBholothwa, sele ikhulile kodwa iye yathi ayikwazi ukungayimeli into eyaziyo, ngoba iyayazi idyokhwe ehlelwe ebahleliyo entanyeni engekasuki nangoku. Ude athi xa ethetha 31 years before u-94 okanye idemokhrasi and 31 years after idemokhrasi, akukabikho nto itshintshayo, idyokhwe isahleli entanyeni kulo mzi. Ebekhona ke noba usonwabile uPapiyana, hawu ziinkonde ke zaphaya ekhaya, ngumXhwerha ke lona. Naye uphakamile ethetha eyazisa kangangoko ngolwazi lwakhe. La maxhego ke ndikuxelela ngawo ezi nkonde, ndithi kuwe ungabuza ukusuka nokuhlala kwaphaya eBholothwa, ayakuxelela. La maxhego azi kangangoko, uthi xa ethetha phaya yena uthi umntu othi ngumfanta okanye nguDlomo eBholothwa, uthi ucela ke ngoku afumane nje ifani ibe nye okanye uDlomo abe mnye okhoyo ophaya eBholothwa ofike before oo-60s. Wathi ndifuna nje abe mnye ngoba mnye uDlomo okhoyo phaya eBholothwa, ayikho ke ifani yakwaMfanta. Uthi ke xa ethetha uthi ke uba ngaba nithi uMfanta ngowaseBholothwa, ndiboniseni umzi kaMfanta apho bukhona eBholothwa. Ezi ndisitsho ke uba ngaba ngala maxhego azi ukusuka nokuhlala ke kwaseBholothwa. Esinye sesithethi ke sasekhaya esinamava kangangoko, uGcina uNokwindla mde ngeentonga, uthethile ke kangangoko. Unamava ke okusebenza apha kwi-traditional house, uyenzile ke i-homework yakhe ngokwasebangisini.
eyophrizenta phaya. Kwacaca gca futhi okwekati emhlophe ehlungwini okanye ibhokhwe ehlungwini. Namamfene ke ebekhona phaya, siyabulela kuwo, nawo akhona akwazi izithethi zapha komkhulu kwaNdarhala. Ucandulwandle ke uZwelibuyile uthi uyabulela kuni njengeduna elinkulu lapha ekhaya, njengeduna elinkulu umkhonto kaNdarhala, umkhonto kaQhwesha. Mandiqale apho ndithi umkhonto kaNene, umkhonto kaQhwesha, umkhonto kaNdarhala, umkhonto kaNgxelo, umkhonto kaMayile, umkhonto kaTwebe, apho ukhoyo umntu okuyo obanjwe nguye, apho khona ingubo yobukhosi, umntu owombatha ingubo yobukhosi ngulo ndigqiba mchaza, ndithi ke nguZwelibuyile, ucandulwandle uZwelibuyile. Zwelibuyile ayabulela ke amantungwane ewonke, ebulela wonke umzi ubukhona waseBholothwa ngokwezindlu zawo. Kuba ke ndingezukwazi ukuchaza konke, wonke umntu ebekhona ngokwendlu, kodwa bebekhona bonke abantu bephumile. Iholo laseLady Frey belime ngembambo, lime ngembambo ke kodwa ungacinga fanuba ngamacala omabini, lime ngembambo ngumzi kaNdarhala ngamantungwane odwa. Yiyo ke ngoku le nto ndithi mna mandiphakame namhlanje ndithi sizwe sakuthi ndiyabulela ngokusixhasa ngenkxaso yenu. Niyenzile laa nto okanye nindibonisile laa nto ithi inkosi yinkosi ngabantu. UNdarhala ke uzive enelunda apho alele khona kuba ebona izizwe zonke zikhona zimxhasa zisithi siyayazi ikumkani okanye inkosi yethu singamantungwane. Isithi siyayazi inkosi yethu kulo mhlaba waseGlengrey. Siyayazi inkosi yethu, not inkosi eqashwe ngurhulumente ebekwe ngumantyi. Ndiyabulela ke nam ke ngokwenjenjalo, ndingumzukulwana nje kwabo sendibabizile phezulu phaya, ndingumzulwane kaNgxelo, umzukulwane kaMayile, umzukulwane kaTwebe, unyana phaya ke uvelile uMpiki, uNdarhala. Nxashoke sisakuthi camagu.